Sahat tu partingkian on, mauliate ma di Tuhan amangboru. Ulaonta on marture mardalan boi denggan di bagasan las ni roha na sian Tuhanta. Tangiang nami amangboru, marhite-hite parbue holong, i ma ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. Pinta nami ma on tu amangborungku, asa siganjang umur amangborungku, sitorop pomparan, sai ditambai Tuhan ma angka hahipason. Sekaligus ma di lahothon hata pasu, huhatahon ma jolo tu amangborungku parsinabung. Songon i ma di ho amangboru. Amangborungku ma nuaeng dison, na pinatujolo ni amangboru nami marga Simanjuntak di ulaonta sadari on. Tangiang nami amangboru, sai ganjang ma umurmu amangboru, torop angka pomparan. Asa boi manutur-nuturi annon di angka ulaon, molo adong ulaon silas ni roha dohot na marragam i, di angka ulaon ni amangboru nami marga Simanjuntak. Huboan hami dison amangboru, songon sipalas roha, i ma ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. Pinta nami do on tu Amanta na martua Debata, asa anggiat siganjang umur amangborungku, torop pomparan. Antong dohonon nami ma amangboru, songon hata ni natua-tua, asa balintang ma pagabe tumandalhon sitadoan. Arianta do gabe, arimu do gabe, ai tung tangkas do hita marsipaolo-oloan. Emma tutu. Amang parmusik nami. Gabe. Gabe. Pasahathon ulos ma hami tu amangboru nami protokol. Gabe, dohot amang. Tu parsinabung. Baen ma na hombar tusi. Gabe, amang. Balun-balun pide, mulak sari ono, balun sabalun nai manang botak ho ari. On dope donganta, hita ma tu sipirong, tengge ma motorta, sibual-bual i. Horas. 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 Alana tu amang Pak Citra do baen hami.